Un bon nochi i alabes un bon tardi na Kòrsou i bon nochi aki na Hulanda. Awor aki ta dies or di anochi a kaba di bati na Hulanda, kuater di Kòrsou. Bon siman pa tur hende, bon bon siman i felis siman pa boso. Ku bon Dios guia boso den e siman nobo aki i ku nos por kana i por tin un siman hopi bendishoná i hopi fruktífero. Laga nos ban uni den forsa di naturalesa pa asina nos por vense tur e opstákulonan ku tin den nos kaminda, asina nos por vense tur e kosnan ku ta pasando eigenlijk tambe rondó di nos. E situashon di Covid ketu bai ta Alarmante apesar ku sifranan a baha, pero e estado di e hendenan den CMC tòg ta keda algu di preokupashon. Esei ta nifiká ku nos tin ku keda i sigui kuida otro, keda i sigui wak pa otro, keda i sigui skucha outoridatnan i sigui e lokual ku nan ta dekretá pa nos hasi. Shonnan, esei ta pa nos kada un su mes su bienestar. Danki pa ta huntu ku mi awe un biaha mas, awe ta djaluna, djaluna di di parti bo lider, ami Natalie Prisk Bunita ta presenta tur djaluna e programa di parti bo lider aki riba bo plataforma tan gusta i tan preferi ku ta Entrevista Ku. Danki pa ta huntu ku mi i mi no ta keda sin pidi bo, abo ku ta sigui mi, skucha mi i wak mi, pa bo por like i share e programa ya asina mas tantu hende por sigui nos i skucha nos pasobra awe nos tin un programa hopi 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 bunita ami ta asina asina entusiasmá i tambe hopi hopi kontento di por a haña e señora aki serka nos awe paso pa ami Un di e baluartenan den kushina, den e arte kulinario di Kòrsou, e arte krioyo di Kòrsou kulinario, ku ta señora Zus di Plaza, manera tur hende konosé. Mi ta hopi kontento ku e ta huntu ku nos awe den programa. Promé ku ta esei, laga mi djis pasa eigenlijk e parti di sponsor, despues nos ta laga señora Zus bini ariba. Turesten like y share e programa pa mi. Danki! Awa y coriente ta esencial pa nos bida diario y p'esey Aqualectra ta honrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofresiendo bo un kompensashon? Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí na mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Esei ta parti di Aqualectra. Aqualectra ta un di e sponsornan ku ta den nos programa. Mas ku klaro, si abo sa, si abo por sponsor nos, bo tambe ta bon bini riba nos plataforma pa asina bo ta sostene nos tambe pa asina nos por sigui ekspandé, kumpra ekiponan mas sofistiká i mas mihó pa asina keda brinda bo e programanan ku tantu abo mes ta disfrutá di dje i ku nos ta hasi ku hopi amor i hopi plaser. Laga mi pasa awor na mi invitado, señora hopi spesial, señora Zus, ku ta huntu ku nos awe den programa. Bon tardi na Kòrsou ei señora i un bonochi pa esnan aki na Hulanda. Bon bini serka nos. Bon tardi, kontentu Despues di hopi aña mi ta aki ku boso, anke boso ta leu for mi, pero mi stima boso i mi ta hopi kontentu ku mi ta akinan na e televishon pa mi por papia i partisipá den mi sinkuenta. Sí. Um, laga mi kuminsá na kuminsamentu. Konta nos ken ta señora Zus di Plaza, pero señora su nòmber manera nos tur ta mira den pantaya ta Geraldine Boulijn. Ken ta señora Geraldine Boulijn? Geraldine Boulijn ta un nòmber ku mi a risibí di mi grandinan. Anto Zus di Plaza ta mi tabata zus, pero di mi mama, anto Plaza m'a ricibi di Ju Black. Tambe ta un fiel comedor cerca nos, anto e a duna mi e nomber Zus di Plaza. Y awendia tur hende ta yama señora asina, Zus di Plaza. Sí, pasobra normalmente mi mama tabata yama mi zus. Anto komo ku mi a kuminsá hóben ku mama traha, anto ora ei ya mama no ta konta pa nan mas. Anto ora ei lo na mi e beiná zus pasobra mi tabata un mucha yòn tabata traha. Ta señora su mama a kuminsá promé ku e parti di kushiná? Mi mama tabata kushiná promé. Anto despues ku mi mama tabata kushiná mi tabata sali skol mèrdia, anto mi ta bai yud'el mèrdia. Un biaha mi mama a bai afó pa e bai keiru, el a laga su ruman bini, e ruman no a bini, anto mi papa a bin hiba mi pa mi kuminsá drecha kos warda e tanta bini. E tempu ei plasa tabata habri kuater or di mardugá. Oh. Sí, anto e ora ei e no a bini, ya mi sa tur e kosnan kaba pasobra nos mama a siña nos for yong hasi tur kos. Nos ta tres ruman muhé, dos, tres ruman muhé, anto shete ruman hòmber. Pero mi ruman hòmbernan tambe, nan ta kushiná, nan tabata hasi tur kos, pasobra ta esei mama a siña nos semper. Dus ora ku mi tanta no a bin, m'a disidí di pone mi mes pa kushiná. Anto e ora ei m'a kue dos kaha di Amstel, m'a kaha di Orange Crush di antes, ta tin e kaha di limonada Orange Crush, m'a pone dos riba otro, wak, pa mi wak den e wea, m'a kushiná. Anto e kumindanan a sali bon? Sí, pasobra ya na kas nos tabata kushiná kaba, pasobra mi mama tabata traha. Ya, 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 Anto ya. na kas nos ta tres ruman muhé ku tabata tun ku sòrg pa nos shete ruman hòmbernan. Ya, ya. Dus ora ku mi a bai, ya mi por a kushiná kaba ku mi por a hasi esei. Anto ta kon a pa a a bira despues ku zus awor, señora zus awor ta tuma e parti di señora su mama over? No, mi mama tabata traha ora mi a yega edat ku mi mester a bai huishoschool, anto e no a laga nos niun di tres bai, el a bisa nos na kas tin hopi ku e hasi. Anto asina m'a bini, m'a keda na kas, nos tres ruman muhé, pasobra mi tata no tabata ke nunka pa nos traha. Anto e ora ei ku m'a bai yuda mi mama, despues m'a bisa mi mama ku mi no ke pa e traha mas. E ta sinta kobra pa mi, anto ta tin dos señora tabata bin yuda mi mama. Anto e ora ei nan a yuda mi mama, yuda mi mama te ora m'a stabilisé e kantidat ku mi konosé e kantidat di kuminda ku mi por pone pa mi por bende, pasobra di kas ta otro, di negoshi ta mas. Anto einana mi mama tabata bin punda bin sinta kobra so. Na e momento ku mi mama a fayesé, ya mi no ker a traha mas. Anto mi ta keda te awe gradisido na Dwight. Roldefina, Frank Kashimiri ku Aivin pas deskanse. A bira bisa mi no zus, m'a keda un luna sin traha. Nan a bin seka mi na kas bisa mi zus no. Mama a bai pero bida no a kaba pa bo. Anto asina m'a stablesé mi so kushiná. Mi ta tin dos amiga, nan a bin seka mi yuda mi laba teo, mi ta kushiná laba teo. Ora plasa a bai for di man, mi mi mama tabata un hende hopi vervelend, mesun kos ku mi. Ora plasa a bai for man, nos a disidí di bende sòpi so, moda ku nos por laba nos kosnan, bai kas ku nan, pa nan no tin ku keda na plasa. Ora nan a drecha plasa bek, nan a pidi nos kushiná. Anto rei, ami ku dos ruman hòmber di mi a bai kushiná. Ta tin un ruman hòmber tambe ta defuntu, e tambe a bin yuda mi traha mèrdia. Ora e baha mèrdia e ta bin yuda mi parti kuminda. Asina m'a kuminsá te awor. Anto despues tambe na Dios ta bon, p'esei mi stima mi Dios. Pasobra na e momentunan einan ku mi tabata kushiná, mi mes no sinta kobra e ora ei, anto mi tabata tin poko kiliente, tabata bai asina bon ku mi, ora ku nan yega nan ta bisa mi, No zus, bai bai bende, nos ta kobra pa bo. Nan tabata 12 meneer. Ora esaki no por bin, esaya ta bin. Ora esaki no por bin, esaya ta bin. Asina mi a wanta te awor aki ku mi tin tres yu, pero mi dos yu muhé mi ta gradisí Dios, yama Dios masha masha danki mes, pasobra Dios a duna mi dos yu muhé ku ta awor aki, pasobra esun di tres ta chikitu, pero e dosnan ta grandi, ku nan dos a take over pa mi, meskos ku mi a take over pa mi mama. Anto mi ta gradisí na nan i mi ta gradisí na tur e klientenan ku a manda pa bo riba e appnan. Mi ta gradisí nan masha hopi pasobra mi ta un hende ku ora mi lanta for di mi kama mi ta yama Dios danki pa e dia di nobo ku el a duna mi i danki pa kada un kliente ku ora nan sali nan kas nan ta bisa no awe mèrdia nos ta bai kome seka zus. Anto pa mi ta un apresio enorme. Anto mi ta yama nan danki pa tantu app ku kos ku mi a risibí. Asina a bai te awe ku mi tin Sí. Sí, mi mester um, laga mi djis splika nos esnan ku ta sigui nos. Siman pasá a kumpli 50 aña ku señora Zus ta kushiná i nos a pone un tiki den spotlight riba um, Facebook i asina ta ku e reakshonnan tabata ègt inmensamente. Mi ke gradisí pasobra hopi di esnan ku ta sigui nos awor aki tambe a duna nan reakshon. Mi ke gradisí kada un ku a Duna a a manda un felicitacion, a manda un pabien pa señora Zus y a mustra berdad e aprecio, a mustra berdad e gratitud di por a come, di por a disfruta di e parti di e cushina cu Zus tin años, 50 aña no ta nada, ta cu cuanto aña Zus a cuminsa eigenlijk? M'a cuminsa cu e tempo mi tabata tin 15 aña. Anto ora mi a take over mes mes, mi tabata tin 18 pa 19 aña. Ta hopi aña berdad. Anto nunca zus no a stop, zus a sigui aparte di e un luna despues cu zus su mama a fayece, semper zus a cushina 50 aña stret tras otro. Tur dia mami. Matras stret. Awor aki mi ta bisa mi tin un tiki sosiego pasobra mi tin mi dos yu muhénan na Mes un kos ku mi tabata pa mi mama, dus mi ta gradisí Dios ku Dios a mustra mi esei bèk. Ja, amen. Sí, danki na Dios, berdad. Awor, zus, den e proceso di 50 aña ei, 50 aña ta basta aña, zus a conoce plaza den diferente forma, diferente etapa, bon, malu, menos bon, menos malu. Um, con zus a experiencia e aña, 50 aña aki den plaza bieu? Mi ta, mi ta un hende ku mi tin masha fe den mi Dios. Mi tin hopi fe, anto ora bo tin bo fe den bo Señor, nunka bo no ta keda atras. Ora nan a kuminsá drecha plasa, nan a partié na dos pa desgustá nos, nan a traha un wc di silikòn den plasa. Oh. Ke men ta a desgustá nos pa nos a sali. Despues nan a traha e nobo. Ora nan a traha e nobo, nan a sera bisa nos warda, nan a piki tur hende bai e nobo, nos tabata simplemente tres koki. Anto nan a bisa e koki, nan nos ku ta koki nan ta derech'é pa ora plasa nobo, ora nan habri nan tin un lugá pa nos. Pero a la fin a la fan e ora nan a cambia, ora nan a keda cera e plaza bieu, cu ora nos a bin mehinta pa cushina, nos a yena candal. Oh. Cu nos no por a drenta. Anto e momento ey mi mama a bai spos pero bai tabata dilanti, anto nos tin hopi kiliente ku ta bin bebe sopi meinta ku ta hopi bon ku mi i mi ku mi mama, so ya ami ta mucha yòn pero ku mi mama, ora mi mama a bai kumpra nan di ku mama no asina ki sinta bon, boso no ta kachó, pasobra nan a bisa nos despues ku plasa no tin mag di usa zeta. Ta berdura. E ora mi mama a habié. Ora mi mama habié, nos a drenta kushiná. Pa nos bolbe desgustá, nan a traha selikòr. Mi mes ta un ku a basha un banda di selikòr abou pasobra e ta inhustu kaminda nos ta kushiná bo por bin lanta un wc di selikòr. Anto mi no ta lubida nunca mas cu e meneer aki tabata minister, tabata Ronnie Anastasia. E meneer a bin sinta cerca nos, papia cu nos, anto bisa e ta derechi pa nos. ku nos a keda. Ora nan a kaba di drecha, ora nan a drecha e otro banda, pero nos a pasa hopi, hopi kos. Ku te awor aki nos ta pasando kos, pasobra ora ku nan a bin drecha e plasa manera e ta, nan a disidí di sinta ku nos na mesa, pero no a bai ku nos kondishonnan. Sí, pasobra mi ta kòrda ku tabata tin un disputa, dus den e último parti aki di restaurashon ta tin un disputa di kushina riba konfó òf kon esei a bai? Esei ta ta mi mes pasobra nan a permití nos konfó, pero n'e momento ku nan a permití nos konfó, nan a disidí di traha gas. Anto ora ku bo traha gas ya bo ta kita e kultura di krioyo. Anto eseinan nos no tabata ke. Anto e momento ei ku nan a pone tòg, ami si a rabia. Ami si a rabia pasobra mi ke mendi Bon por sa mi un kumi ku gas ta kuminí mi òf e karbon. Ja. Pero e karbon bo tin ku wak e pasobra e karbon fo'i di afó bo sa ku bo ta drenta un kushina krioyo. Ja, ja. Bo ta sinti oló di karbon, bo ta sinti oló di kuminda i awor aki no tene mas. Awor aki señor an zus nan ta kushina riba gas. Riba gas, pero n'e momento ki m'a bringa a la fin m'a haña ku mi tin sikiera kuater konfo. Ku mi ta kushiná mitá riba konfo, mitá riba gas. Pero dikon kibra e kultura? Ya, e si nos a pasa den hopi kos. Pasobra promé ora nan a disidí di drecha, nan ker a kita e lugá for di nos. Pone pa mi no ta kontra di nada, pero bo bo ku ta yu tera no ta lag'é pasa. Pasobra makamanan a bin pa tum'é te nan a bin siña pega kandela, kon ta pega kandela, kon ta yena konfo. I ami no a duna nan firma. Tur otro Kon kushina. Warami, nan ta kere kit'el for di e yunan di tera pa duna makamba? Sí. Pa kushina kiko? Mi no sa, pero ami no a duna nan firma. Ami a bisa mi no ta firma. Ata. Anto, um, pas descanse, Josie a siña mi, Rosales a siña mi, dus don't worry, pasobra e ta un homber ku tabata come tur meinta sopi. E di ku mi, no zus, nos ta bai traha un papel. Ora el a traha un papel, m'a yena por lo menos un dies blachi. Anto asina ei nan a bin lag'é para ku nos tene bèk. Nan ker a bash'é, nan ker a bash'é abou, tambe nos a rabia i mi ta mi sa dikon pasobra semper ta mi ku mi mama a kai aden. Ora nan a trae number tambe nan ker a bash'é abou pa traha parkeerplaats pa postkantoor. Dus, den e sinkuenta aña mi a soportá hopi, pero mi ta gradisido na Dios pa kada un forsa ku el a duna mi i kada bes ku e ta duna mi e mente pa mi por dirigí, pa mi por papia, anto ku mi ta gana e kosnan tòg na lugá. Awor no, antes ma, ma, ma sali plaza manera un dos of ta tres siman pasá, mi a nota sí ku e kantidat di hendenan ku ta kushiná den plaza ta ménos awor. Uh, na kiko esei ta eigenlijk? No, antes nos tabata tres, awor ki nos tin shete kushina. Pero no ta tur ta abri tur dia e ora ei. Um, dos, dos son no ta habri, tur otronan si ta habri. Ah, anto e, e, e tresnan ku tabata ta di antes, nan tei, nan tambe tei ainda? Sí. Ok. Esei ta ami, um, Dudu i Yvonne. Sí, mi sa di Yv. Dudu ta yu di Shishi? Sí. Nietu. Sí. Ah, nietu di Shishi Plaza. Entonces mi ta kòrda e nòmbernan un tiki, debí ku mi wela tabata ta bende number den Punda ei, dus mi sa es un tiki e situashon di den plaza ei for di chikitu, m'a kustumá di kome mi tambe hopi kuminda di plaza, p'esei ora ku mi bin Kòrsou ami si no ta keda sin bai den plaza, pasobra mi ta bisa ku nos ku ta bin di Hulanda òf kualke parti di otro di mundu mester sostené nos komersiantenan lokal, pasobra ami ta haña ku manera un zus i e otronan ku ta kushiná den plaza ta komersiantenan lokal ku ta trese tambe e parti di e kushina di Kòrsou krioyo dilanti. Anto ami ta apresiá i mi ta sostené esei masha hopi mes. Sí, Awor zus, sí, bisa mi numa. Sí, nos tin esun nobo tambe ta Indra, ke desir ta dos so no tei tur dia, pero tur sobrá tei. Ah, ok, ok. Awor, um, zus, un pregunta, no? Den plaza ta bini hopi turista tambe. Ainda nan ta bini um, ku frekuente, kon esei ta bai? Sí, nos tin hopi turista ora nan bin Kòrsou, mi mes tin hopi, pero awor aki ku nos pa motibu di e covid ku e seramentu nos no tin nan mas. Pero tòg nos ta biba, pasobra ami ta traha pero mi ta deliver. Sí, ma mi Pasobra ta kon ku bai, kon ku bai bini Nos tambe mester ta un ku ta biba. Ni ami ta biba mi ku mi dos yunan, dus mi mester traha, lucha pa mi, mi dos yunan ku ta huntu ku mi, anto ku esun mas chikitu. Dus awor ki zusnan ta kushiná den plasa mes anto deliver? Sí. Pero tabata esun ku ke. Ah, ok, ok. Dus gobierno a duna, plaza. dus gobierno a duna espacio pa esnan ku ke hacié, hacié. Ah, ok, ok. Anto esei ta bai basta bon awor aki? E ta bai wak, bon tin nada. Un tiki ku bo haña, yama danki. Pasobra si bo keda kas, bo no ta haña nada. Bo tin lus pa paga, awa pa paga, muchanan. Dus, mi ta keda konforme ku boluntat di Dios. Ya, esei si. Um, zus, papiando di e parti ei di kushinamentu, awor e kita deliver dor di e par e situashon di Covid, ora ku boso bijvoorbeeld no por habri pa kushiná keseina, boso ta haña sosten di gobièrnu? No. Oh. Nos a keda kuat, aña pasá nos a keda kuater luna será. Anto boso no a yega na remarke pa nou? No. Oh. Eh, eh. Anto dus kuater luna sin entrada e ora ei? Sí. Uf. Mami, ora bo tin, e ta ya, e ta duru. Pero ora bo tin fe den bo Señor, ami ta un ku tin fe den mi Señor, ku mi no ta keda atras. Anto ku tur hende tin e fe, nos lo logra. Sí, pero mi ke men di, um, boso tambe ta parte di, ja, di comercio. Boso tambe ta contribuí, paso boso ta ko kushiná, pero boso tambe ta paga belasting i tin gastunan. Mi ke Tur men di, kos, tur kos nos tin ku paga. Nos tin ku paga e lugá, nos tin ku paga awa, mester paga lus. Tur eseinan mester ta obligá pa nos paga. Anto tòg ora ku e parti di sosten di nou bosnan no ta yega na e remarke. Nos no a yega òf nos no a bai ni sa kon e ta bai. Ah, wow. Kosnan ta un tiki straño na Kòrsou, sí. Mi Ta tin ku bisa. p'esei, ta p'esei mi mester lucha, mi mester traha. Sí, mi ta, mi, mi ta imaginá mi, mi ta imaginá mi, pasobra si bo no hasiele, ya, ta ken lo hasiele pa bo, dus mi ta, mi ta imaginá mi. Wow. E Ya. awa, e awa, e lus di gobièrnu ta. Anto si nos no bai traha, si nos no tin sèn pa paga, unda nos ta bai? Ja, sí, ta verdad. Sí, ta verdad. Um, e COVID tin manera un aña caba andando, dus nan por a sinti den e parti di, um, laga nos bisa, di entrada, di benta, ku e, el a bira menos, el a bira mas moeilijk pa hende bin kumpra kuminda of hendenan a keda bin tog. Natural el a bira moeilijk pasobra no tin mag di hende riba kaya. No tin mag di hende sinta den plaza riba otro. Sí. Dus automáticamente ta esun ku bo ta deliver ta esei bo por logra kuné. Sí, pero ora ku plaza a habri bek tambe, e zusnan a sinti esei mas menos? Sí, nos a sintié, nos a sintié pasobra ya, un tin movishon. Anto hopi hende a pèrdè trabou. Dus tur e kosnan ei nos tambe ta sinti nan. Ja. Mi ta bai un espasio komersial un ratu, des un break di dos minüt, anto despues mi ta bini bèk. Ora ku mi bini bèk mi ke para riba e situashon di Punda, pasobra di mes dus tin sinkuenta aña ta traha den Punda, kon abo e ora ei ta mira e situashon ku Punda ta totalmente ketu, no tin bida, no tin nada. Pero laga nos bai pa un espasio komersial un un ratu, tot djis mi ta bèk atrobe. Keda pendiente, shonnan. Awa i koriente ta esensial pa nos bida diario i p'esei Aqualectra ta honrá di por sirbi i di kontribuí na bienestar duradero di nos komunidat. Nos ke yama bo danki pa kumpli karga semper ku nos. I ki otro manera pa mustra bo nos gratitut ofreciendo bo un compensacion. Ami ta Kòrsou, mi ta banda riba i mi ta banda abou. Ami ta Kòrsou, ami ta Kòrsou, kurason chikí na mei di mundu. Si abo ta Kòrsou, no ta importá si bo ta hel òf blou. Abo ta Kòrsou, abo ta Kòrsou, bo tambe tin un lugá spesial. Bo por sigui registrá i apliká trankil via aqualectra.com slash dankinabo òf yama sero ocho shen sero un tres sinku. Huntu nos ta kontribuí na un mihó Kòrsou. Nos ta bèk den e parti, e otro mitar di entrevista ku, no, sorry, di di parti bo lider. Awe mi tin komo invitado señora Zus di Plaza, esta señora Gerlardine Boulijn huntu ku mi, ku a kumpli 50 aña eigenlijk sirbiendo nos den Plaza Bieu ei, i awe nos a kere ponele den spotlight i papia kuné di su historia i eksperensianan den Plaza Bieu. Awor e promé ku mi bai ku e espasio komersial, mi a bisa ku lo mi bini bèk bin para na e parti di Punda. Zus, abo konosé Punda den un mihó bida? Sí, mi konosé Punda den e mihó bida. Hopi drùk, hopi bon, hopi turista. Hopi hende awor aki si ta hopi ketu, un tin pakus habrí, no tin nada, kaya ta ketu, dus nos tin ku biba kuné. Pero zus, kon abo ta mira e desaroyo aki? Pasobra komo un hende ku konosé punda otro kaminda ku tur pakus ta habrí, muchanan di pakusnan ora ku ta djesdos ora di merdia ta bin kome serka bo òf otro hendenan ta bin kome serka bo. Eigenlijk tambe e skolnan den bisendario ku tabata tin, bo tabata tin Sint Joseph Mavo, Emma School, ku tur eseinan muchanan tambe ta bini. Kon e desaroyo ei pa tur e kosnan ei a bai, no a no tei mas. Kon bo ta sinti bo mes ku e situashon aki? Mami, mi bolbe, mi ta bolbe splika bo, mi ta un hende ku mi tin masha fe den mi Dios. Ku un kos ta asina, bo tin ku biba kuné. Bo tin ku biba kuné pasobra no tin otro situashon. Pero punda ta flat, bo no ta mira muchanan pasobra no tin ni skol pa e muchanan. Dus e ta tristu, pero einan mes bo ta keda rustig ku boluntat di Dios. Anto, ya, mi ta konforme te ora kos drecha. Zeus ta haña ku e gobièrnunan, mi no ta para na niun gobièrnu, pero gobièrnunan ta hasi òf a hasi sufisiente pa mantené e bida den Punda i bisendario manera mester ta? Bisa mi un bia mama mi. Zeus ta kere ku e gobièrnunan a hasi sufisiente pa mantené e bida den Punda i bisendario bon manera lo mester tabata ta? Esei si mami mi por splica bo masha bon di esei, via cu ora mi ta na plaza, mi ta haci mi trabou, mi saliendo di plaza ta te seis or, anto dificil pasobra mi no ta cana den e caya pa mi tin mira e movecion, pero e bahamento ta total. Ja, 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 mi ta, ora ku mi a bini, um, ja, tres siman pasá ku mi ta den Punda, mi si a kana un tiki, anto bisa ya, mi por kasi konta e pagusnan ku. ta habrí den Punda anto mi ta mi ta keda un tiki straño debí mi ta bisa boso un pida di mi historia mi wela defuntu ta di Skalo anto ami konosé Punda. Ora mi bisa bo mi konosé Punda mi konosé Punda anto ora ku ami mira Punda nèchi kaminda betegeld nèchi tur eseinan pero no tin hende. Dus e ora ami ta bisa ta mihó laga ta bieu, pasobra si ta tin hende. Pasobra bo ta nèchi tur kos, pero no tin niun hende. Sí, no tin niun hende bèrdat. Anto, zus, antes boso tabata tin e oportunidat òf e posibilidat pa kumpra bèrdura ke eseinan na barki fruta, tampoko no t'ei mas. Kon esei ta bai aworakí? Boso tin ku bai supermerkado i e gastunan nan ta mas haltu aworakí? Automáticamente ku nos no tin barku mas, pero tin e hende pobernan ku ta lora ku pidi pida pida kos, en ta kuminí bo nos pa bai barku. Nos ta preferá di drenta un supermerkado, hasi tur gastu, moda ku bo ta sa ku ta e gastu ki bo tin pa e dia di awe. Yeah. Pa bo tin tur bo kosnan, pero tur kos a subi demasiadamente. Esei ta pone tambe ku prijsnan ta subi i tin bia hendenan ta reklamá, pero e gastunan tambe pa kumpra kos no ta ba, no ta abou, ta basta karu. Sí, kos ta demasiado karu awor. Hombre. Nos ta kanando yega kasi na final di e programa. Mi ta eigenlijk hopi gradesí ku zus ta huntu ku nos. Lo mi ke puntra esnan ku ta sigui nos si nan tin pregunta pa nos por hasi send na zus. Anto mi ta mira un hende a skibié, anto un otro hende bolbe skibié. San Pedro Supermarket ku tabata ta boso bisiña despues di Prospero Baez mi ta kere, a bini San Pedro Supermarket, tambe a kambia di kambia di doño. Awor aki ta chines tine, bèrdat? Sí. Chines tine. Ok, Promé, ok. laga nos bisa e edifisio tabata di un chines. Oh. Ku ta di Hong. Oh, ok. Despues di Hong a bin Juan. Sí, mi ta kòrda Juan, sí. Sí. Despues a bin San Pedro. Oh. Anto despues di San Pedro a bin e chines ku tin aktualmente. Ok, ok. Ok. Anto, um, ta asina ku Zeus tin un, un lokalidat na Santa Maria tambe? Un otro un restaurant mas? Sí, mi tabata tene, e tabata di mi, ta einan mi haña e nòmber Zus di Plaza Dos. Ah, ok. Pa Ju Black. Einan mi haña Zus di Plaza Dos. Anto, einan mi draai 18 aña huntu ku Plaza. Na unda esei tabata ta na Santa Maria? Santa Maria net pegá ku Burger King. Ah, na Jan Noordlijnweg abou. Sí, korekto. E tei te ainda. Ah, ok. E tei te ainda, pero un biaha mi a bira malu, anto mi ruman hòmber pasobra nos tur ruman ta kushiná. Nos ta dies, nos tur. Anto e ora ei m'a bira malu, mi mester a bai hospital, un dje rumannan a bisa mi, Zus, drecha mi ta yuda bo, ta bende kuminda, tur kos, sòpi, tur kos. Anto e ora, e momento ei nan m'a dunele Lag'é drai pa mi. Ora mi a drai pa mi, ku mi a yega, ku mi a sali for e hospital, ku mi a yega bèk, e di, No, mi ruman, mi mes ta keda drai. Anto el a keda te awe. Ok, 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 ok. Un hende ta bisa mi no Winston Church, ta Winston Churchillweg, no Jan Noordijnweg. Sí, Sí. Winston Churchillweg. Winston Churchillweg. E ta Despues. net dilanti también. Pega ku Burger King. Sí, e bon, sí. Ah, ok, ok, ok. No, esei enanan sí mi no konosé. Mi no mester gaña, enanan sí mi no konosé. Kaminda, kaminda tabata Botica Santa Maria antes, Aha. dilanti dje. Ah, ok, ok. Is goed. Ah, mi ta mu mi mira un pregunta tambe. Esei mi sa di um, basta hende, um, di algun hende, eh, pero un hende ta puntra si zus ta yuda eh, ja, hendenan den nesesidat ku ta kana rònt den punda ei ainda. Mami, sinceramente mi ta pidi bisa bo ku sí. Mhm. Mi ta yuda basta. Pa mi benta fu òf pone pa porko kome anto mi a soba hopi kuminda bon, mi ta parti pa mi yunan. Sí, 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 sí. Mi ta asta di ya, mi ta asta di yama nan mi yu. So ku mi ta traha nan tin ku kome. Sí, sí. Mi sa, mi tambe a tende e historia ei ku basta un par di hende ta um, um, 20, yuda. 25, 20, 30. Sí, sí, sí. Mi ta mira ku um, Brandy Hasham ta bisa, bisa zus saludo di un di su 12 apostelnan. E ta bèrdat. E ta bèrdat. Sí, sí. Awa zus, um, mi sa ku zus su yu a tuma of ta yuda, yu, e dos yu muhernan ta yuda zus. Aparte di esei, zus ta siña otro hende kushiná? Awor aki no. Ok, ok. Ok, ok. Mi tabata yuda, si mi haña, mi ta ninga di yuda, pasobra mi ta tin un di Hulanda ku a bin Kòrsou un luna i m'a siñ'é. Mi ta tin un di Afrika ku a bini Kòrsou m'a siñ'é. Si un hende ke bin serka mi pa siña mi no ta ninga. Pasobra nos kultura tin ku keda bibu. Ami tin gana di siña e kònkòmber chikitu ei, m'a kome delaster ei. Mi tin gana di siña esei, kònkòmber Ta chikitu. fácil. Ora bo bini, bo ta bini serka mi, maske ta dos dia mes bo ta siña basta. Bon, bon. Mi ta hasié, mi ta hasié, ègt hè, mi ta hasié. Awor, um, zus, un pregunta mas, no? Um, kuantu plato asina pa dia ta sali for di e kushina? Pa pa kome na trabou mes òf pa bai kuné? Òf Ja, tur e, kompleto? ja, tur gewoon en totalidat, si hende sinta kome òf si bai kuné en totalidat, kuantu asina mas o ménos ta sali pa dia? Mi por No bai mester dos duna, no mester duna eksakto, gewoon mas o ménos. Ya, ya, tin bia bo ta bai ku dos buki, tin bia ta un buki mei, depende. Mhm. E pregunta di preguntanan. Zusnan ta famá pa e arepa di pampuna. No tin niun hende na Kòrsou ku ta traha e arepa di pampuna ei ku ta bira tòg un tiki diki pero ku ta keda moisti, ku ta keda dushi. Kiko ta e triki? Kiko ta e kos skondí den e arepa di pampuna ei? Mami, hopi biaha un hende no ta komprondé. Dikon? Pasobra den mi tempu mi ta pone amor pa mi kuminda. Bon ta hasi kuminda vra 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 pa bo kaba basta bo bende haña sèn. Ja, ja, ja. Mi ta pone amor den mi kuminda ku bo kome awe, mañan bo tin ku bin ku dos tres hende mas pa zus. P'esei ta zus. Aha. Amor. No, e arepa ei, mi tin ku bisa zus, ta rèspèt. Rèspèt pa e arepa ei, niun hende, niun kaminda bo no ta haña e arepa ei. Ni maske kon m'a purba, te ainda mi no por haña e arepa ei. E no ta diki, e no ta fini, e no ei. Master, ègt master. Ma, m'a kabe firma ku poko makamba kon ta traha arepa. Oh. Di Hulanda, eh? Di Hulanda, eh? Nan a bin cerca mi, Aha. anto mi a siña nan. Sí, pues de laatste mes ku mi tabata tei, ma mira un par a bin kumpra e arepa. Nan no a kumpra nada mas, pero e arepa so nan ta kumpra. Ma ripara, sí, mi tambe a ripara. Anto pa bo kumpra arepa, bo mester para basta un ratu den rei, pasobra ta tur hende ke arepa, nan ta para ta wara arepa pa para an tuma nan arepanan di pampuna. Hopi Paso, dushi mes. pasobra mi tin un, po- un problema ku mi klientenan. Aha. Ora mi tra arepa ku mi hasi trempan, Mhm. nan ta bisa mi nan kere friu. Ku ken debe bende ori? Mi ke di den panchi, mi ke di den panchi. Mhm. Mhm. Anto mi ta kuminsá hasi nan djes no mitad di 12 Sí. pa bo haña kayente, pero tur Correcto. hende ta haña kayente. Correcto. Pero ya, e arepa a mi, ya, a mi ta compra, a mi a compra di laster como a compra, mi a compr'é el merdia, anto mi a come di mi nan seis or di tardi cu mi kopi te. Wow. Wow. Echt, hopi dushi. Zus, mi ta kera, nos a yega na final di e programa, mi ta kera gradisi bo ku bo tabata huntu ku nos awe. Mi ta hopi kontentu di nos por pone un di nos baluartenan di kushina den spotlight, pasobra esei ta e bedoeling i tambe halsa nos kushina, pasobra nos kushina ta riku, nos kushina ta ta dushi, nos kushina ta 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 bon. Dus e kos ei nos mester pas'é over pa nos um, yunan, pa nos nietunan, pa tur esnan ku ta um, um, sigui nos. I ami ta kere ku poniendo hendenan di nos uh, um, um, baluartenan di kushina dilanti, nos ta enrikesé nos kushina tambe. I banda di esei, nos ta demostrá tambe i mustra tambe e parti di kon um, e, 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 e liderazgo di mama di zus a bai over pa zus i awor aki e ta bai over na e dos yunan. Hopi great. Hopi, hopi, hopi great. Zus, kiko lo bo bisa nos ku nos ku ta sinta pafó, ku ta bin kome, ku ta wak bo, ku ta skucha bo, kiko ta e kos ku nos lo mester tene kuenta kuné si nos por pa nos por yega na tin tòg, paso ami ta haña bo ku ta bo ta un persona eksitoso, un lider eksitoso den komunidat, kiko ta e kos ku mas komo komo un lider nos lo mester por siña i tene kuenta kuné pa nos por ta éksito manera abo? Nos mester, promé lugá mi ke manda un kontesta pa Asham. Bisa Asham mes un kos ku el a yama pa duna kon, kon, comment, Aha. comment. Ah. Dice e yama e djesun otronan tambe pasobra mi stima tur. Entonces, Ah. Pero ku e mes ta tende mi. Ashan, mi E ta stima tende, e ta, e ta Mi tende, e ta stima bo tende. hopi mes. Bo sa ken mi ta, bo konosé mi bon i bo Mhm. konosé mi di kurason. Bo sa kon m'a biba ku bo sta i bo sa kon m'a trata tur mi 12 apòstelnan. Hopi bon. Danki Mhm. pa bo reakshon. Sí, e ta tende sigur. Sí. Kiko ta e parti ku Zeus lo ke duna nos pa nos por Bo sa? Siña di dje. Mami, pa nos siña di dje ta fásil. Laga nos biba limpi ku nos kurason. Laga nos pone tur kos den man di Dios, anto ora bo pone kos den man di Dios, Dios mes ta sigui ku tur kos pa bo. Dikon? Pasobra ami semper m'a pone Mi fe ku mi Señor. Fe i loke bo pone den su man di bo por ta un kos un tiki tristu, un kos, bo ta pone anto lag'e dirigí. Ami a pone mi konfiansa den mi Señor ku kiko ku mi mester i kiko ku mi tin, mi ta risibí i mi no ta pasa ningun dolor di kabes pa mi haña loke mi tin. Laga nos tur pone nos man na nos kurason, pidi Señor protehá nos i duna nos guia, duna nos forsa pa kada kos ku nos ta bin hasi, pasobra sin Dios nos no ta nada. Danki. Amen. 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 Mi ta haña palabranan aki hopi bunita i enkurashá pa nos por sera e programa tambe kuné. Mi ta hopi agradesido ku Zeus a bin serka mi den programa i a mirando tur e bon reakshonnan, tur e hendenan ku ta gradisí pa tur e servisio di e servisio di tur e añanan i tambe tur e kumindanan dushi ku nan por a disfrutá serka Zeus, mi ta sumamente kontentu i agradesido i mi sa ku tur hende a disfrutá i ta kontentu di a wak Zeus awe den programa. Masha danki Zeus. Mi tambe ta yama bo masha danki. Mi ta yama tur ku ta mira mi den momento aki. Danki pa boso sosten. Sin boso lo mi no ta para akinan aworaki. Danki. Danki. Asina nos a kombersá awe ku señora Geraldine Boulijn, mihó konosí komo Zus di Plaza, tur hende konos'é komo Zus di Plaza, un señora ku un kurason hopi bunita. Mi tin ku bisa boso en serio, un kurason un kurason hopi bunita, un kurason eigenlijk di yuda, un kurason eigenlijk di sirbi i el a hasié sinkuenta aña i awe e ta bezig ta duna over na su dos otro yu muhénan ku Tambe mi tin ku bisa eerlijk, ta hasié ku hopi amor. Ègt hopi amor i hopi dedikashon i hopi dushi tambe mi tin ku bisa pasobra e kumindanan ta ègt hopi dushi. Shonnan laga nos sigui sostené nos mes hendenan, laga nos sigui sostené nos mes kushina pasobra esei ta e kos ku ta mas importante. Ta nos kushina tin den Plaza Bieu i esei ta parti di nos, esei ta nos historia, esei ta nos rais. Laga nos sigui sostené e hendenan aki, laga nos sigui kome serka nan, partisipá huntu ku nan, uni huntu ku nan, pa asina bo yu, mi yu, mi ñetunan, bo ñetunan por siña kiko ta e kos di Kòrsou. Sate ku batata a bira parti di kultura afin, pero e no ta di nos. El a bini. Frit, patat, met a bini. Pero esun ku tin den Plaza Bieu ei, ta esei nos grandinan, nos ancestrosnan, esei ta nos. Anto ta esei nos tin ku bende, nos tin ku ta orguyoso di dje, nos mester biba i nos mester kome. Turistanan ta bin djafó, kontentu nan ta sinta kome nos prato platonan i disfrutá di nan. Dus no laga pa otro hende tin ku tuma nos kos over, laga nos mes balorá, apresiá, biba i kuida loke ta di nos. Esei mi ke laga boso kuné e siman aki, gradisiendo boso un biaha mas di ta huntu ku mi den Di Parti Bo Lider. Un bon nochi, un bon tardi y te otro siman cu Dios ke. Danki danki. Bye bye.